Aa naende na engaki engiya minto mwanyagetinge abagusie ase mwabeta koirana na korigereria ching'encho, chingako na oboroso bw'omogusii. Aa ntogendererete gosemania igoro ya amarieta aito ase akorwa na ase agochia na eng'encho y'amarieta. Omanyete erieta na egento ekenene, ase eng'encho erieta nari rigokomanyia ase abanto buna aye ning'o. Naende abagusii mbabwate enchera yogotaka korenda oboiri na korenda chimbebe na korenda chingako, na aya onsi pi are korwa ase erieta. Ekero omanyire naye ning'o, igo okonyora osikire, ogotogigwa gose ogotebwa. Na morigereria, twakwanire igoro ya ababasi na etotem yabo, nere omomura omonene. Twakwanire igoro ya abanyaribari ba Nyangore, Nyangore, abanyaribari. Twakwanire igoro ya abamachoge, abanyaribari, abamachoge, abasamaro, na abande abarangi, abwo na osweta, twakwanire. Amarieta abo noo ako akorwa korwa agwo. Rero nataka torigererie omogetutu, ase amarieta agotoka bogetutu, ne chi ne chimbago chiabo, ne chimbebe chiabo, abagetutu nabake ase omonyaribari yaani nabake emiaka ase oko ase ogotoka ase abanyaribari na ase ababasi, abagetutu na enyomba enke. Abagetutu nabo Oisera, Oisera arenge oyo Nyangore na Nyangore Osweta. Oisera agatwara abakungu kianda, omokungu oyo onde tamanyiri lakini oywo tokoigwa mono Nyakomogori. Nyakomogori ta ta nere omokungu omake tachi gotwara bamura. Bono chiombe chiaye, abamura baria be chinyomba chinde bakanya gotumia konyuoma. Oisera aka akanyuomeria bamura baye agotumia chiombe, akaba etachiri, akaba omotenenku bw'enibo ase eng'encho ya abaiseke ba Nyakomogori. Nyakomogori tachieti kogokigwa. Ko ase engencho arenge omokungu omonene, eh, akaba na yaya, egento agokora, na ogosaba ribaga omogaka oye, erinde anyuome. Abakungu ntwagamba aywo, mbancheire konyuoma omokungu onde erinde arende egesaku. Naende nyakomorogi oyo, tachieti gotaka Bairi bamwabo omogaka oye Oisera, agataka arusie isiko, naki asaberete ribaga ase Oisera. Ekero akora igo, igo namanyete abagusii, ekero akora igo, akagenda bogusero, akarigia Nyantuga orenge omogusero momura, akamogacha. Bamura aba bande ba boisera mbachieti kogokiwa, the step brothers bono, ekero atagete koreta omosubati oywo, akaigwa bagoteba ng'a abagochi kogata nchera, she was a very bright woman. Ere omonyene akabeka esumati, akagenda koreta omosubati oyo, enyangi yaye. Nere onyekorete. Bamura baria mbare konyara komoattack ekiagera ng'ina. And that is how aretete omosubati oria akamoikia nyomba. Bono ekiamogachete igo togotebiwa korwa history eye, nyakomogoro oyo ekero amogachete nyomba aria, kende ngechieti koba, omwana giatoka. Tachieti gwanchera nyagontuga oyo, nyagontuga omokungu oria aretete, nere bakabisa omwana oyo nyomba, akamenya, akamenya, iga achete gosokigwa ekero abeire rimura rigochi kwaroka, rigochi kwarokigwa. Nario abanto bakumeti naki, omong'ina oyo. Nabo abwate omonto ong'ani iga, akonya koroka ritutu, omanyete ekero bagachire are kobatebia ng'a akamwana mbwate na agatutu iga, agatutu. Agasinini agankundi agasinini gatabe oboete amaiso y'abanto eh, aria insa chinde tokoraroka ebibiriria na kende, tatagete banto bamanye. Bono eye ekaa nyakundi akakina, ekero riasoka eriarenge rimura eh, ribariri rinetu ritambe ribwate chinkundi, in fact rikarokwa nyakundi mh, rikarokwa nyakundi. Rimura eri nario omogetutu. Rimura eri narichete konyuoma abanto rikarokwa abagetutu. Amamura bono, moise korigereria abanto bakorwa ensemo ya mosocho ang'e agwo, abagetutu aba na emanga gochia aria, chinyomba chiroo, chiabo bogonko, chiabo bundusi, chiabo monari, chiabo ndemo, na bande. Oise korigereria abanto aba, na abanto bare aba abainoku buna ogusero Incidentally ogusero na abagisero nabo bagotoka ang'e aria. Igo nabuse omogetutu ase ekegusii gose ase ase enogo orality of our history nabo tokonyetebigwa igo eh. Igo ogusero omogetutu nabwenerete osike omogusero, omogusero arenge oyomwabo omotondo. Barenge abamwabo, history yabo ntomanye. Bono, ekero yacha igo, omogetutu akaba buna nacha korokwa enda ya enchogu. Inki akorokerwa enda ya enchogu? Ase eng'encho ya emanga. Emanga noo kera omogusii abegete eburi yaye. Kero ke- ke- kere ekenyoro kera omogusii every clan was staying there because that was the dispersal point, the cradle land. Yaani agwo noo omogusii etugete emanga nse noo achagete korwa kogenda gochia asande. Abanto mbasogete korwa oo lakini tari bonsi pi. Igo naki okonyora chinyomba chinyinge chire gusii nchitigarete bogetutu. Ekiagera it was a dispersal point, cradle land, aria emanga nse. And that is why egetunu kia emanga gekorokwa egetunu kia omorembe, naende egetunu eh kia ogosasima. Egetunu kia emanga is a heritage site ase omogusii ase abeta. Egetunu kia emanga na ngoro ya mwaga ere ororo, noo abanto bare kogenda bakanata. Ekero bakoorire gokanata, batiga ebibe biabo ororo, bamanya kogenda. Yaani it is a heritage site that has sacredness eh. Mbare mokonyara goteba ng'a igo bono ninki emanga etokonyete? Emanga noo ribina riare kobera. Emanga nabo yare kworokia abagusii ng'a engaki eye bono chaka korema. Emanga noo amagongo are goetanana abanto bamanye eseason gete yachakire. Emanga noo abamura bare kwebisa ekero ba bachire koraid chiombe, bebisa ase monto atabaikere. Aria inse y'engoro ya mwaga. Igo emanga is a heritage site y'omogusii naende nonya ne chitengo chinyinge nonya na amatera amange igo okonyanyora agwatora emanga. Chinsa isano na emo na rimanga bokare gokia, chinsa isano na emo na rimanga bokare gokia, na rimanga bokare gokia enyabuchera bugia obokano. Environmental adaptation y'omogusii nase eng'encho ng'a omogusii iga amenyete na etugo, iga amenyete na emete, iga ame echi ebinto biare komoonchokana, iga abwate spiritual attachment, iga abwate enchera akobisasima baigwana. Enchera akobisasima baigwana. Igo tiga totebe iga, omogetutu narokwe enda y'enchogu nase eng'encho y'emanga, na enchera nere agwetogia iga agwo. Egetunwa eke nkebwate nonya na oborai, kirera bwoga, noo akumerete richiko richiete gokonya abamura konyuoma emanga igoro aaria. Kirera bwoga otinyang'uona agakuma ng'ombe otinyang'uona kuma isano nemo neri y'egesicho otinyang'uono rero ndero otinyang'uono. Emanga is a heritage site, na ekio ntoko ntogotiga konya gotebia abarai buna gitera emanga yaito as a heritage site, egiterwe erinde abagusii bagenda oo baikaransa bainyore chisokoro chiabo. Baikaransa egetunu keria igoro barigereria gusii engima, ebitunu bire gusii na emanga, esameta, ensaria, kiabonyoru, iberia, gesere. Onye tindatura egiasi eino, igo nkera nkiabwate history nkong'u, ekiagera ekwegotebia ng'a kina orande buna emanga na esameta. Abarai ekero bagochorigwa ase etengo na amatera, igo okoigwa ng'a na emanga egwatorwa. Naming ya ebinto binge gusii nabo bichakerete korwa emanga nse aria. Ntarabatebia nabo bagetutu rende bagwetogia. Nkoigwe ng'a gesusu nkere manga, gesusu nkere manga kebeke amarinda buna omonto, gesusu nkere manga kebeke amarinda buna omonto, marinda buna omonto, marinda buna omonto kegenda koega nsa aria moino, amarinda buna omonto kegenda koega nsa aria moino. Kebasonkorera ring'a amarinda akaronyandwaro, Kebasonkorera r'amarinda amaya akaronyandwaro, Kebasonkorera ri marinda akaronyandwaro. Kebaso nomoraai orenge, naende iga agwo bono, gesusu kere manga, ni ngoterwa are. Emanga as a cradland, emanga iga ere bogetutu gati. Omonchari nkorera are, ntangorie emanga nebe eyaito, ntangorie emanga nebe eyaito, ekonara ndahe buna emurwa. Omonchari orenge maate aa, nkorera ng'a ata ntangorie emanga njabe eyaito. Eki nabo kegokworokia ng'a emanga eye was respected, very respected, na respect eye tebwenereti tonyerusie oo. Bono abagetutu. Nkwegokeria bare emanga, mpaka bakeroka enda y'enchogu. Enda y'enchogu nase eng'encho kera enyomba y'omogusii yatogete manga nse as eburi, eburi yaani cradle land y'omogusii. Akamanya gwetogia iga, omo omogetutu agoteba iga, omogetutu. Enda y'enchogu. Basinto b'omokungu, eh, omogetutu enda y'enchogu. Basinto b'omokungu echia nyagontuga, echia echia nyagontuga, yaani tintageti omisi, ehe, chiateneneire mato gesoni. Chiateneneire mato gesoni. Echi ne chisimbagera omanyete buna ngoge, buna ngoge. Aba bono nabagetutu bagwetogia eki ba eki bakwetogeria igo nase eng'encho nabwo abanto noo most of us bamenyete batararwa gocha asande. Aa igo, minto mwanyagetinge, ekero omanyete ase okorwa gose omanyete your origin, enchera nere ogwetogeria obwansu bwokwemanya, ekiagera otemanyeti aye bono togotebia egesongo you are culturally disoriented, naende teri buya koba igo, nere twegokia komanya omonwa oito, naende twegokia komanya intwe ning'o. Nase omoroberio oyo, ntogenderere konya kogotebia ng'a aye nyarebe korwa gusii, aye nyakundi korwa gusii, aye bogonko korwa bogetutu, aye ndemo korwa bogetutu, aye mbundusi korwa bogetutu, aye mbosire korwa bogetutu, aye monari korwa bogetutu. Igo tokonya korigereria ng'ai toruete ne chitotem chiaito, yaani na enchera ya ogwetogia, ing'e erinde togochaka kobanga amarieta, nario oramanye ng'a oboiri bwao ng'ai, ekiagera erieta kware koegwa abere, eriao na korwa sobo nyoko. Minto, kanya kobata iga, tonya gosemania. gochia motwe. Mbuya mono ase ogontegerera. Oyo nomwalimu Obino Nyambane.